Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ шаерын «Бизнес-мост» элькун форум усьтӥське. Пумиськонъёс талэсь азьвыл ик ортчизы ини. Нырысетӥ кенешон вал Беларусь элькунэн. Форумлэн валтӥсь ужпумез — ужбергатон ӧрез паськытатон. Соин валче дышетон семинаръёс но консультациос ортчытон. Форум улсын 30 котыр ужрадъёс ортчытыны чакламын. Вуозы экспертъёс, соос ужбергатӥсьёслы кунэн валче быдэстыны луоно проектъёс сярысь вералозы, соосты гожтыны дышетозы. Форум арня пумозь кыстӥськоз. Ужбергатӥсьёс азинлыко ужало эм удысын но. Со сярысь верало лыдпусъёс. Ортчем ар куспын выль усьтэм огазеяськонъёс 8 процентлы йылӥзы. Та дырлы фармацевтика но эмъюрттэт сётон ӧрын басьтэм лицензиос пӧлысь 56 процентэз со ужбергатӥсьёс луо. Вераны кулэ, ужбергатӥсьёсын сётэм эмъюрттэтлэн бадӟым люкетэз пинь эмъян. Мийым соос 18 процентлы уногес луизы. Озьы ик йыло трос ӧръёсъя эмъюрттэт сётӥсь клиникаос но. 12-тӥ арын регистрациез ортчемын вал ужбергатӥсьёсын усьтэм 11 эмъюртъёс, туэ гужемлы 39 луизы. 33 муртлы энцефалит, нош 77-езлы боррелиоз диагноз пуктэмын. Таӵе ивортон сётэ Роспотребнадзор. Лемтэй куртчиськемен тужгес трос вазиськонъёс вал Ижкарын, Кез, Ува, Эгра но Якшур-Бӧдья ёросъёсын улӥсьёслэсь. Эмчиос доры вазиськемъя огъя лыдпус 10 сюрслэсь ятыр, соос пӧлын 2 сюрслэсь тросгес пиналъёс. Туэ сезон понна 7 сюрс пала лемтэйёс энцефалитлы эскеремын вал. Озьы 10 процентаз висён шараяськиз, нош боррелиоз тросгес. 5 сюрс пала эскерем кибыос пӧлын ог 40 процентэз висён нулло. Ватсалом на, прививка пуктыны мылкыд карисьёслы дыртоно. Вакцинация куарусёнэ кутскиз. Та дырлы план 80 процентлы быдэстэмын. Ӵапак та нуналъёсы грипплы пумит но иммунизация мынэ. Ӧнерчиослэн валэктэмзыя, кык прививкаез ог вакытэ но пуктыны луэ. Сӥзьыл толэзе пуктыны луоз прививка грипплэсь но, лемтэй висёнлэсь но, шуод, одӥг нуналэ даже можно пуктыны. Одӥг нуналэ пуктыны ӧз ке пӧрмы, кулэ вискарыны, кык прививка висказы мед луоз одӥг толэзь ке виссы. 432 миллион манет дышетсконни пуктыны. Школа Ижкарысь Столичной микрорайонын лэсьтӥське. Со 800-лэсь ятыр нылпилы чакламын. Дышетсконнилы интерактивной дышетон пособиос басьтэмын луозы. Отчы 170 миллион манет кутозы. Ужъёс йылпумъяськыны кулэ ар пумын. Кызьы пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез, федерал бюджет счётын шаерын ньыль дышетсконни лэсьтыны чакламын. Кыксэ соос пӧлысь вуоно арын ӝутозы. Озьы быдэн 500 пиналлы чаклам школаос лэсьтэмын луозы Кезын но Алнашын. Нош Сюмси черкогуртын школазы гужем гурт шудонъёслы дасяськон улсын выльдӥськоз. Со борды ватсаськоз на культурая юрт, дышетонъя управление но черкогуртлэн шораз интыяськем тубат. Сюмси черкогуртын гурт шудонъёслы лэсьтӥськон ужъёс сярысь Светлана Вахрушева. Сюмси черкогуртысь школа. Ӵапак та дышетсконние интыяськозы вуоно арын элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз вуэм вань спортсменъёс. Татын лэсьтӥськон ужъёс гужем ӵоже кыстӥськизы. Школаысь сиськонниын, коридоръёсын но классъёсын пу укноос пластиклы воштэмын. Тупатъян ужъёс азьланьтӥськозы на вуоно арын но. Планируется к концу года поменять в коридорах первого и второго этажах школы полы. В течение весны 2017 года планируется поменять фасад интерната школы и крышу. Школаысь васькись бадӟым тубат — гурт шудонъёслы лэсьтӥськись кыкетӥез валтӥсь объект. Со 975-тӥ арын пуктэмын. Со дырысен одӥг пол но рос-прос тупатъямын ӧй вал. Ступенькаосыз туж ӝужытэсь вал. Пичи пиналъёс ветлыны уг быгато. Мӧйыос но туж шуген ветло вал. И туж витиськом, дасо аръёсын ми та объектмес витиськом ини вал, ку милем коньдон сётозы шуыса. 14-тӥ арын лэсьтӥмы ми проект. Проектмес сётӥзы, лыдъязы милем 24 миллионлы. Лэсьтӥськон гудырикошкон толэзе кутскиз. Куазь ӧз люкеты ке, ужъёс коньывуон толэзе йылпумъяськыны кулэ. Туннэ та объектлэн пайдаез туж бадӟым. Нунал ӵоже тубат кузя 3 сюрслэсь ятыр калык ортче. Школа, культура юрт, калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центр, дышетонъя управление, черк. Ваньмыз доры одӥг сюрес. Та подъём вылтӥ ик тубало улӥсьёс, ульчаос, отын 12-а, 13-а ещё ульча вань на, всё татӥ ветло. Ваньмыз витё, шумпото, лэсьтӥське маке шуыса, центрын но чебер луоз шуыса. Вот. Бӧрысь сётӥзы ке коньдон дальше, ещё лэсьтом на площадка РДК вадьсын. Туэ али ум ни лэсьтэ. Сэре пандусъёсыз луозы на. Озьы ик гурт шудонъёслы выльдӥськозы культура юрт но дышетонъя управленилэн юртэз. Кыкезлэн ик воштӥськозы липетсы но вылтуссы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь следж-хоккеистъёс мийым чемпионъёсты вормизы. «Феникс» келяз 1:0 лыдын. Нош талэсь азьло Удмуртия «Звезда» командаез вормиз 4:0, «Пиратъёсты» 17:0, «Ястребъёсты» 3:0 лыдын. Нош Ханты-Мансийскийысь командалы келяз, лыд 1:0. Туннэ Удмуртиысь командаез эшшо одӥг шудон вите. Удмуртлыкез азинтон, удмурт кылэз дышетон но калыкен огъя тупаса улон — таӵе ужпумъёсты нырысь интые пуктӥз Удмурт Кенешлэн Алнаш ёросысь ёзэтэз. Солы луыса ик али Данъян книга бордын ужало. Отчы ёросазы улӥсь пӧртэм выжы калыкъёслэн адӟем карымон адямиоссы пырозы. Данъян книгае милям малпанмы пыртыны, одӥгез со представитель мед луоз, удмурт представитель, но кыӵе ке но адӟем карымон воргорон-а, кышномурт-а со. Милям ёросам мариецъёс туж трос уло. Одӥгез представитель мед луоз марийской национальностен, бигерен мукетыз и ӟучен. И со, кызьы шуо, огкылысь ӵош ужаны но улыны кулэ ук. Та уж туж аспӧртэм луоз. Уго та дырозь ёросысь Удмурт Кенеш бадӟым саклык удмурт калыклы гинэ висъялляз. Озьы сяме пыӵамын ни покчиослы но быдэ вуэмъёслы сӥзем фестивальёс. Шуркынмон нош быдэсак удмуртлыклы сӥземын луэ. Ужрадъёс пӧлысь одӥгез Трокай Борисовен герӟаськемын. Солэн вордӥськем нуналаз ёросысьтызы адӟымон удмуртлыкез азинтон бордын ужась воргоронъёсты данъяло. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёс кылзонъёсты ортчизы. Радъяськизы соос «Мынам Удмуртие» телеканалын «Свети дорын куноын» программа улсын. Кызьы ортчиз артистъёсын пумиськон но кыӵе йылпумъян лэсьтэмын, таяз адӟытонамы. Стоп. Да, во время разговора с вашим исполнителем вы также будете приглашаться. Берпуметӥ дасяськонъёс, но вань артистъёс но коллективъёс видеокамераос азьын. «Мынам Удмуртиелэн» павильоназ «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн нырысетӥ быръён люкетэз ортче — кылзонъёс. Туэ конкурсэ 20 артистъёс но коллективъёс пырисько, соос пӧлын нырысьсэ Татарстан но Башкортостан элькунъёсысь. Кылӥськиськом весь Удмурт радио. Удмурт радиоысь кылӥм, что вот «Элькуновидение» вить ар тырме туэ. Со пумен ми решили как бы потыны Ижевске, этот, «Элькуновидение». Соос ньыль кузя, соослэн как бы нимзы но сыӵе «Ньыль шуд». Кыкетӥ арзы гинэ ай соос вот участвовать каро. Ӧрди ачиз гожъя со милям, кырӟан но, музыказэ но, руководительзэ. Соин ачиз ик пыриськыны кариськиз. Самой умоез районын пока милям соос. Вань трос пол пыриськись коллективъёс но. Кылсярысь, Дэри ёросысь Шорпостол гуртысь артистъёс. Туэ соос чылкак мукет ӧръя кырӟан быдэстыны малпало. Пыриськиськом ини куинетӥзэ. Кык ар ми ветлӥм «Гаруда» фолк-метал группаен. Витетӥ, куатетӥ инты вал. Нырысетӥяз витетӥ, собере куатетӥ. Табере ми малпам пырыны, ну, вокальной группаенымы. Нимыз милям коллективмылэн «Зарни гур». Малпаськом, таиз кызьы ке интыез, может, вылынгес луоз шуыса. Коллективъёс ог-огенызы тодматскизы, кужымзэс, вормонлы луонлыкъёссэс дунъязы ни. Вань мар бордын ужаны, дасяськыны, шекъёсты палэнтыны. Золэсь мукет коллективъёс. Дунъяды ни, учкиды ни. Очень дунъяды. Каждый коллективлэн аслаз, кызьы шуод, зол куараен, каждый дӥськутсы чебер. Кылзонъёс улсын вань 20 коллективъёс но нимаз кырӟасьёс вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз ортчизы. Вуоно пумиськонзы ортчоз ни калык азьын, культурая «Аксион» дворецлэн сцена вылаз 22-тӥ коньывуонэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын тодматом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.